cas nej yuav tsis to taub li lauj? Kuv qhia qhia kuv sab tag no los nej twb tsis paub lub o li lauj. Lub no ces nws o o ib yam li lub mis no mos, ces nws o o no ces txhab kiag lub dub dub no ces nws hu ua taub mis o no ces yog lub o no los mos, nej puas paub lawm? Nyob rau toj siab no ces tes noom xwb tiag. Zoo nkaus hnub i tus npawg tij laug uas los nram nroog los coj ib niag daim nplais deb zoo nkaus daim noj sub. Ntshe ua no ntag qaug tau. Sim mus nug npawg Theej saib. Ub npawg Theej, koj tuaj sau tas los? Ua cas koj kuv ntsia koj zaum qhov qub kiag xwb no. Ub, has tsis li, qhov chaw no yog qhov chaw peb txwm thaij movie tias tsoob cob tiag, thiab kuv sau taws no ces kuv sau mus rau thawj zov hnub i tuaj ces los ho. Ub, ua cas koj coj ib daim nplooj no koj naj yawg txawv dhau os. Koj hais daim no, daim no ces twb yog nag hmo na, kuv pom ib tug uas tij laug nws los nram nroog los na, nws coj ib daim zoo li kuv no tiag. Ib zaug no kuv thiaj coj daim no tiag. Ub, muaj li ko thiab, ces los zaum qhov no, zaum qhov no, pib lus me ntsis lus zog. Ub, npawg Theej, kuv tuaj no mas tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv xav tias kuv tuaj hais koj saib koj puas kam mus nrhiav ib co tub kawm thiab keeb koj thiab es tuaj, kuv xav ua ib tug kws uas qhia ntawv rau nej no. Ub, yog li koj xwb mas yooj yim xwb, tej koj xwb mas. Kuv tshuav yeej cov phooj ywg tub hluas laus mas coob kawg, kuv tias kuv coj tuaj mas txaus koj qhia kiag ntag. Koj qhia rau qhov twg mas? Kuv tuaj ces kuv ib hum coj kiag kuv niam thawj tuaj nram nroog tuaj thiab os, peb sawv daws tuaj na hos, tuaj kawm nrog koj li tiag. Ub, kuv xwb mas yooj yim xwb tiag, hais txog qhia xwb mas kuv qhia kiag ntawm lub roob cob no xwb tiag. Roob cob xwb na. Es koj yuav sau rau qhov twg, twb tsis muaj chaw sau ne? Ub, sau ces sau kiag ntawm cov niag ntoo cob no thiab. Sau kiag pom ntoo xwb ntag yog. Ub, mas yooj yim dhau lawm. Ua no xwb thiaj yooj yim, kuv xav tias ua no xwb ces peb cov uas Hmoob nyob toj siab ces kawm cov uas yooj yooj yim li no xwb no thiaj yooj yim kawm tau no. Zoo zoo. Ub, npawg Koob, yog tias koj yeem ua peb tus na, tau kawg, kuv maj heev tiag. Ua li no ces ua no xwb, kuv yuav nqa taws mus thiab ces kuv mus hais kaj ntug tuaj no no los. Ua li, ua li ces ua li os los. Sib ntsib kaj ntug qhov no na. Kaj ntug sib ntsib qhov no ntag. Ua, tsam no ces nej tuaj txog ces zoo, hnub no mas peb yuav kawm txog ib npaij uas zoo tshaj plaws, nej saib daim no, daim no mas yog peb lus Hmoob hais tias daim dab tsi ne yom? Daim niag phiaj sau ntawv. Daim niag phiaj yom, peb hu tias daim niag phiaj sau ntawv no na. Nej ntsia daim ntsuab ntsuab no na yom. Xib hwb Koob, es li hnub no peb yuav kawm txog dab tsi? Ua, hnub no peb yuav kawm txog lub o na. Nej saib, lub kheej no muab txawb rau qhov no ces yog lub o no na. Nej puas pom? Pom ces no yog lub o na. Cov tub kawm nej ntsia, lub no hu o no. Ua, tsis yog, tsis yog, tsis yog lawm, tsis yog lawm. O no hos. Ua, cas cov nyuam Hmoob toj siab no cov kawm nyuaj luaj no yom. Kuv tias o no mas nws ho tias a no lawm thiab. Ua, cas cov nyuam Hmoob no cas yuav qhia tsis to taub li ne yom. Ua li no, yog nej tsis to taub li ces cia kuv mam li muab piv kiag rau nej, nej thiaj paub hais tias lub o zoo li cas los mas. Muab daim no pov kiag tseg no. Muab kiag lub niag no los ntag. Li no nej pom seb. Lub no mas o o li no lawm, o o li no lawm, mas txhab kiag lub no mas dub dub li no mas hais tias o no lawm. Nej paub seb. Cas nej yuav tsis to taub li lauj, kuv qhia qhia kuv sab tag no los nej twb tsis paub lub o li lauj. Lub no ces nws o o ib yam li lub mis no, ces nws o o no ces txhab kiag lub dub dub no ces nws hu ua taub mis o no ces yog lub o no los mas nej puas paub lawm? Koj tias xib hwb dev na koj. Tuaj qhia ntawv qhia ntawv no tseem mas ntaus rau nto to tas yog ub sab dhau. Ub, ob yawg, tus xib hwb koob mas qhia ntawv qhia ntawv qhia o o na, qhia mis o xwb, mus xwb.